Ke ni bula vinaka ragone. Na dui vanua ni vakaitikotiko kina, au vakabula sara tiko yani vei kemuni kece sara. Aloha mai Hawaii. Qo tale o qasenivuli Tarisi Sorovi Vunidilo. Vakabula sara tiko yani qo i na yanuyanu levu o Hawaii, ena city o Hilo, ena vanua o qali vaka-Amerika. Vakavinavinaka tiko yani vei kemuni kece sara. Vinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai ena veiyasai vuravura, na sema tiko ni matavola. Vei kemuni kece sara na tiko mai Amerika, au kila ni ratou mai Igiladi kei Europe se ratou moce tiko ena gauna oqo. Ia vuqa vei ira dau oti na noda kalasi, sa ra qai dau yadra mai ra qai sarava na noda veitalanoa, e. Vinaka vakalevu tale ga vei kemuni na taro tiko mai, vuqa ra vakoti tiko mai na nodra vakadidike e vale, na nodra homework. Vinaka vakalevu ragone. Au na qai wasea tiko yani eso na yaca mai vei ira na gone ko ra vakau vakoti tiko mai na nodra homework, e. Me vaka au sa tukuna oti liu ya, kevaka o se cakava tiko, o nanuma ni sa bera, kua ni nanuma ni sa bera. Vakauta ga mai, e. Rawa ni vakauta ga mai vei na taqa ni veva oqo na Talanoa with Doctor T. Rawa tale ga ni ko biuta mai na noqu email, na tarisiv@hawaii.edu. Ni bula vinaka, Naita Vaseva Thegad. Vinaka vakalevu na veitaratara tiko mai, vinaka na sema tiko mai. Au vakavinavinaka na nomu vakauta mai na nomu itukutuku ena ivolamata. Au via taura tale ga na gauna oqo meu vakabula tale ga vei dua na veitinani eratou veitaratara sara tiko mai mai Wainibuka. Dua na ka na kena tarai au na nodratou sasaga, me ratou laki yacova e dua na vanua e rawa ni tarai iratou kina na mona livaliva, me ratou rawa ni veitaratara mai na noqu porokaramu. Vakavinavinaka vakalevu. Au na qai cavuta na yacamudou na gauna tou sa na yaco kina na vanua ni vakavinavinaka, e? Me vaka sa kaya tiko ga na macawa sa oti, kevaka e dua e tiko nona taro, ni biuta ga mai ra, me rawa ni wilika tale ga. Kevaka au na mani sega rawa ni sauma rawa nomu taro ena siga nikua, au na qai tovolea meu na qai biuta vata na isau ni taro ena macawa ka tu mai, e? Kevaka au na calata na yacamu, ke basika mai na yacamu, kua ni lomaleqa, au na tovolea tale ga meu na cavuta na yacamu ena gauna au sa na vosa tale yani kina ena siga Tusiti ena macawa tu mai, e? Ni bula vinaka Naita Karou mai Labasa, bula sia, bula vinaka tale ga, Gabby, Gideon vata kei Natalie. Na vanua dou tiko mai kina, bula nakwa, vakanakonako tiko vei kemudou na nomudou veitaratara tiko mai. Vinaka vakalevu ragone. Au taleitaka ni na noda vuli qo e semati vuravura taucoko. Vakavinavinaka na isema lako sara tiko mai Japani, vei ratou mai Okinawa, mai Amerika, mai Igiladi, mai Australia. Au raica na video nei Direki, nona sauma tiko mai na taro, noqu taro tiko yani. Au marautaki Direki ni sa kila o koya ni sega wale ga ni vosa vakaBeqa, e vosa vakaViti, e levu tale na veimataqali vosa tu noqu lewa, e. Ia na vosa vakaBeqa e dua vei ira na vosa koula mai Viti. Rau veitaravi tu ga kei na vosa vakaDavu, e. Kedatou tautauvata tiko na somi, e, somi wai, kemudou tukuna na cedru, e, na cici, keitou na codri. E levu tu na kena veimataqali vaya. Bula vinaka taciqu Bulauvalu, vinaka na veitaratara tiko mai Amerika, nuitaki ni o bulabula vinaka tiko. Bula vinaka Naita Pau, Kulavere. Io, levu sara na ka da na veitalanoataka nikua. Au na veiraica lesu ga so na veika tou a veitalanoa kina macawa sa oti, ena vuku ni dua na manumanu, e, vata kei na dua na roka. Kemuni kila tiko ya? Na manumanu cava? Iko kila? E, manumanu rairai vinaka, e? Vinaka, bula vinaka Naita Alnieta Vakatale, dou bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai Nadi, Toga, Toga Seru e Nadi, vinaka vakalevu na veitaratara tiko mai, bula vinaka Sarah Josephine. na veitaratara tiko mai. O, sa marau sara, sa levu era sema vata mai na siga nikua. Dua na porokaramu vinaka eda na vulica nikua, eda na raica lesu tale na veika da vulica me vaka na manumanu kaukaua tiko ya. Kemuni sa kila? E? Na manumanu na, io, sa rogoca? Na kula. E? Na manumanu na kula. Naka vakalevu. Bula vinaka tau, Buna Rokoloa, dou bula vinaka mai Australia. Nuitaki ni sinai tiko na nomu noki ni saqamoli. Naka vakalevu. Bula vinaka Buikiti. Levu sara tiko na sema tiko mai Labasa. Sa dua na ka vinaka ya. Vinaka vakalevu. Vinaka Merseni, ia na manumanu na kula. E? Marautaka ni da vakayagataka na gauna oqo, me da wasea levu na itukutuku, vei ira na luveda. Ni levu na gauna, dua na ka bibi me da veiwaseitaka, dau levu na gauna na noqu rai o yau, levu ga na porokaramu, sa biu tu ga na vosa vavalagi, se e sa biu ga ena nodra veitalanoa ga na qase. E sega ni da ra nanumi tiko na luveda. Koya na vuna au tekivuna kina na ivatavata ni veitalanoa oqo, me rawa ni da sema kece tiko kina, me ra nanumi tiko ira na luveda, o ira na noda kawa ni mataka. Bula vinaka mai Igiladi, sa ratou soqo sa ra yadra tiko mai Igiladi, ni bula vinaka Kara, vei ira na Kadavu. Bula vinaka tale ga, qo, ui, na yanuyanu totoka. Mai na yanuyanu o Mago, mai Vanuabalavu, mai Lau, dou bula vinaka, malo bula. Na yanuyanu totoka o Mago, vinaka na nomudou sema tiko mai. Vinaka tale ga Kesi Bogitini, mai Igiladi. Sa qai dua na kalasi bula na kalasi nikua, e? Vinaka vakalevu sara. Ia nikua, e vica na ka eda na raica tiko, eda na raica lesu na, eda na raica na bibi ni nomu kila na nomu yavusa, na nomu mataqali, vata kei na nomu tokatoka. E? Oya ka bibi sara ga ya, e? Bula vinaka Milika kei Stefa, mai Lautoka. Yavala tiko beka na qaqi ni suka mai Lautoka na siga nikua, vakabula sara tiko yani vei kemudou. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Oti ya, eda na qai raica na noda roka. Kemuni via kila na noda roka nikua? Ko eda na veitalanoataka sara na roka qo. Macala so na raica qo. Roka cava qo? Rawa ni tukuna mai? E? Na kena vavalagi na purple. E? Purple. Ia qo na kena vaviti na, da cavuta vata na lokaloka. Cavuta tale? Lokaloka. Lokaloka. E? Lokaloka, qo na noda roka nikua. E, da na veitalanoataka tiko, e? Vei kemuni tale ga na veitaratara tiko mai me baleta na ivola, me vaka au sa kaya oti, ni veitaratara ga na valeniyau maroroi. Vanua cava ga o tiko kina, mai Igiladi se mai Australia. Kevaka o ni veitaratara vei iratou ena Fiji Museum, e rawa ni ratou na qai veitalanoataka na kena vakuwai yani vei kemuni na ivola. E? Vinaka vakalevu. Vinaka na sema tiko mai, kei na sauma tiko mai na taro. E? Ia. Au nanuma tale ga meu na wasea vei kemuni e dua na senikau. O cei vei kemuni kila na senikau qo? Senikau cava qo? E? Na tovolea mo na biuta mada me dua me noqu itekiteki. E, ni cavuta na vosa qo, tekiteki. Tekiteki. E? Tekiteki, koya na senikau eda biuta vaqo e daligada. E? Ia na gone i liu, ragone, na tekiteki, era dau vakaitekiteki ga na gone marama. E? Ko ira era susu turaga. Baleta vei ira na gone i liu, da kila tiko ragone, na uluda me yaco i cake qo, e ka dokai. E? Sega ni rawa ni da biuta tu dua na ka e uluda, qai da sota vata kei dua na wekada, e turaga se marama. Vinaka vakalevu Kesi, donu vinaka na nomu sau ni taro, na roka, na lokaloka. Charles, io, Kent, io, qo na senibua, e, vinaka vakalevu, vinaka na veitavi tiko mai, qo na senibua. Nikua, eda na vulica mada na cava na bibi ni senikau qo na bua. Mataka nikua, au taubale tiko qo ni sala, au vakasamataka sara, o, au na betia mada, betia, e, na vosa vaviti ya, na cava na betia? E, au na cavuta vamalua, vola, betia. Betia. Betia, betia, ni ko betia mai. Ni ko betia mai dua na ka, kena ibalebale e tiko vei na vunikau, qai o betia mai, e? Kena yacana vakadavu, pluck, e? Se o mokota mai vaqo vei na vunikau, e? Qai o biuta vaqo e daligamu, se o curia dua na nomu isalusalu, e? Ia. Au sa mai nanuma kina qo, au mo sa lako mada, mo tomika mai qo. Dua na ka bibi au nanuma tiko qo. Bula vinaka Melbourne, vinaka vakalevu na sema tiko mai Australia. Io, ratou sa yadra tiko beka mai Australia. Bula vinaka Siti Radrodro. Bula vinaka. Au qai mai nanuma, meu na wasea tale ga yani, tiko tale ga na bua qo. Se ni bua. Na cava na kedrau duidui? Qo. Vata kei qo. Qo. Vata kei qo. Cava kedrau duidui? E? O na qai tovolea mo na qai sauma yani ni gauna sa da na veitalanoataka kina, e? Kevaka iko sa kila, vola sara nomu pepa. E, na kedrau duidui. Qo vata kei qo. E? Vinaka Kini, Cagi mai Lautoka, dou bula vinaka na veitinani, donu vinaka, ni dua e betia e dua na ka, e tauca mai ena vuna. E? Vinaka vakalevu, qo na, dua na mataqali bua qo, dua na mataqali bua qo. E? Qo meda na qai vulica kina, wow. Kena ibalebale ira na qase era kila tu ira na duidui ni kau. Era tu na yacadra. E? Tu na kedra yaga. E? Tu tale ga na kena roka. Veimataqali roka. E, sa lako tiko mai qo so na kena isau ni taro, vinaka vakalevu. Qo na bua ni valagi. E? Bua ni valagi. Qo na bua ni Viti. Naka, naka vakalevu Kini, na Ikula kei Charles, mo dou kila tiko mai na duidui ni bua, e? E rau biu tiko na dua na vuvale vata ga na bua, se na yacana vavalagi na plumeria, tiko tale ga na yacana tale e dua na frangipani. E, kila sa vei kemuni na sa na rogoca oti. Plumeria, frangipani, sa qai tiko qo kena na yacana na bua. E, ia qo da na qai veitalanoataka na gauna ulutaga tarava. Ia au nanuma, na vakaraitaka tale ga vei kemuni dua na ka au kunea. Noqu taubale tu nikua. Kemuni kila na vua ni kau qo? E dua kila? E? Ko qo dau tiko vaqo ena so dau na vunikau mai Viti, so na volitaki tale ga ena sitoa, kevaka sa na vakayagataki me wainimate. E, qo dau sega soti sara ni gunu vinaka sara, dau gaga, ia e yaga. E yaga ena yagoda. E? Donu, donu vinaka, vinaka Milisai. Qo na Siti, donu vinaka, donu na kura. E? Vinaka vakalevu vei kemudou na sauma tiko mai na taro, na vua ni kura. Na macawa mai qo, eda na qai veitalanoataka na kena yaga, e? Baleta nikua levu sara tiko na ka eda na veitalanoataka, meda kila na yaga ni kura. Vinaka vakalevu vei kemudou na sauma taro tiko mai, na veitalanoa noqu itekiteki. Ia. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na sauma tiko mai na taro, totoka vakaoti. Baleta qo na bibi ni noda kila na noda kau. E? Ni vuqa na kau qo e yaga vei keda. Wainimate, so e tara kina na vale, so e caka me isaluwaki. E, levu na ka vaya. Koya bibi kina vei keda. Ia da raica mada na noda reli suvi. Vinaka vakalevu vei kemuni ragone, sa da vulica tiko mai na noda matanitu. Da vulica tiko mai na noda veiyasana. Na noda koro vata kei na koro ni vasu. E? Vinaka vakalevu Lo, Evia, Kesi, Adi Ulamila, donu vinaka nomudou sau ni taro, e? Dilai, totoka vakaoti, au marautaka ni dou kila vinaka na vua ni kau qo, e? Qo dua na ka bibi meda kila, qo dua na kau vakayagataki sara ga vakawasoma vei ira na noda qase. E, ka bibi meda kila. Kevaka tale ga da raica na vu ni kau qo ni da gole na teitei, da tovolea meda maroroya. E, da kua ni taura ga dua na isele da musuka me bale na vu ni kau, kua. Tovolea mo raica kevaka e kau yaga, biuta tiko me vua, me yaga, baleta dua na gauna na yaga vei iko. E? Na noda homework naba rua, na cava soti sa tukuni vei kemuni mo ni cakava? E, so vei kemuni dodonu mo ni sa vakauta mai nomuni homework, o Merewai ena qai biuta cake na kena taqa ni veva, mo ni qai cakava mai, e? Kena imatai na cava? Na imatai, tikina. E, au a tukuna na mo ni cakava mai, matai. Kena ikarua, yavusa. Kena ikatolu, na mataqali. E, sa qai vola tiko. Kei na kena ikava na tokatoka. E, so vei kemuni ragone sa vakauta tu mai na nomuni karua ni homework, dina ni se bera ni vakau yani na kena ivola. Ia, au marautaka ni so vei kemuni sa totolo sara na vakauta mai. Ia, kevaka o se bera ni cakava, kua ni leqa, cakava na loma ni mua ni macawa oqo, Tusiti, se bera na Tusiti, me sa tiko vei au na kena isau ni taro. E? Vinaka vakalevu. Ia na tagane oqo na nanuma meu cavuta mada yani qo so na yaca ni gone, ko ra veitaratara mai ena vuku ni nodra vakauta mai na nodra homework, e so ra veitaratara sara ga mai na nodra vakabula, nodra vakabula mai. Au na cavuta ga e 10, baleta ni levu sara ga ra veitaratara mai. Ni vosota, au na sega ni cavuti kemuni kece, au na tovolea meu na digitaka e so, Tusiti, kevaka o sega ni rogoca na yacamu nikua, au na cavuta na siga Tusiti. Vakarorogo sara tiko mai, e? Vinaka vakalevu. Vinaka Kesi. O matai qo o Pelenaisa, Pelenaisa, Christina Lagilagi, vata kei Losalini Debra Taimatuku, rau gone yalewa ni Dravualu, Totoya mai Lau. Rau gone yalewa ni Totoya mai Lau, rau vasu i Yavu Batiki. Ena yasana o Lomaiviti. Vinaka vakalevu Pelenaisa vata kei Losalini, na nomudrau vakauta mai na nomudrau homework. Katolu, qo dua na marama naita, marama ni Vagadaci, mai Ovalau, ka sa vakabula oti vakailiu, o Vaseva Thegard. Vinaka vakalevu, Vaseva, na nomu biuta mai na nomu katokatoni ni domomu ni mataka nikua, au luvuci sara ga na noqu marau na nomu wasea mai na nomu vinakata mo vulica na vosa vaviti, baleta ni o ni marama vasu i Nairai, au marautaka ni o ni wasea mai na nomuni tukutuku. Vakavinavinaka kina, au a vola toka qo na kemuni tukutuku, ni vasu i Lawaki, e? Lawaki Nairai, o ni marama ni Vagadaci Ovalau, Vaseva Thegard. Vinaka vakalevu sara na veitaratara tiko mai. Dou bula mai Niusiladi, qo sa ratou qai yadra vei iko mai Niusiladi, bula tinai Mataias. Nuitaka ni drau na vakarorogo tiko mai vakaviti nani, e? Mataias, raici na, me vakarorogo tiko, me kua ni levu tiko na nona gunu tiba ni lolo. Bula vinaka tale ga vei Mere Catanasiga. O Mere, Mere Catanasiga, o koya vei kemuni ragone, o koya na matai sara ga ni gone e vakauta mai na matai ni nona homework. Au vakavinavinaka vei koya, o Mere, o koya gone yalewa ni Votua, Lekutu mai Bua. O koya gone yalewa ni Votua, Lekutu mai Bua, o koya e vasu i Vutuna, mai Nairai. Au kila na donu beka ya Mere. Levu sara tiko na sema i Lomaiviti, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vinaka Torika, cavuti tiko mai qo, tikina Sawaieke, mataqali Nagusu, yasana Lomaiviti, vasu Lawai, Nadroga. Vinaka vakalevu. Na wasea tiko mai na veitukutuku vaqo, baleta qo e ka bibi, e? Vei ira na luveda, mera kila tiko na bibi ni noda kila noda koro, sa da curu ena loma ni koro, sa na qai tiko na noda yavusa, noda mataqali, noda tokatoka. Donu meda kila kecekece qo. Na gauna da curu yani kina na loma ni koro, da sega ni curu tani vakaveitalia, e ragone? E tiko na loma ni vale e dodonu mo curu kina. E tiko na nomu itautaubale e loma ni koro. E tiko na nomu isulusulu e loma ni koro. Da sega ni da kaila tu yani e yasa ni koro oqo ena dua tale yasa ni koro kadua. E tiko na tovo ni vakarokoroko. Na qai tovolea na macawa mai qo da na qai veitalanoataka. Kevaka o sa gole na koro, na cava soti na ka mo cakava? Mo nanuma tiko. Gole tale na vakavinavinaka qo vei iratou na veiganeni, veitacini mai gone ni Bua, Maciu, Marica vata kei Onorina. Ratou vakarogo sara tiko mai Makoi, vinaka vakalevu vei kemudou na veitacini, ratou vasu sara tiko i Namosi, o ratou na veitacini qo, Maciu, Marica, Onorina kei Tedromo. Vinaka vakalevu vei kemudou ragone na nomudou sema tiko mai. Eda na gole sara qo i Wainibuka, na yasana o Tailevu, ratou na veitacini qo, Viliame vata kei Isikeli Ravula. O ratou na veitamani qo, veitinani, ratou gole sara i Dakuivuna, ratou saga tiko na nodratou talevoni me rawa ni sema ena monalivaliva. Vakavinavinaka vei ratou na noqu naita mai Wainibuka ni ratou saga tiko mai me ratou sema mai ena noda kalasi. Vakabula tale ga vei Fria Lomakece, gone lewe ni Naduri, Macuata. Vinaka vakalevu vei Niana Caqusau, noqu tau mai Wailevu, mai Asau, vinaka vakalevu vei Niana. Vaka tale ga kina o Sioka Tame, Tokalau, cauravou ni Naqara, Ono mai Kadavu. Vinaka vakalevu na sema tiko mai Sokatame, vaka tale ga kina o Katarina Gukirewa. Katarina Gukirewa, gone yalewa ni Kabariki, na Bukelevu, Kadavu. Vaka beka na nodratou cagi mai Kadavu na homework da cakava tiko qo, vinaka vakalevu vei kemudou na sema tiko mai. Sega tale ga ni guileca qo, rau veitacini mai Nadroga, rau sa vakauta mai, rau matai ni veitacini me rau vakauta mai na nodrau homework. Homework naba 2, e? O Vilimaina Erieli vata kei Asena Serau. Rau tukuna mo rau, i tau na neirau koro o Momi mai Nadroga. Ia, au na cavuta na yasana, e? Dou bula vinaka mai Canada. Uu, totoka. Bula vinaka Sai Waqanisiga, Rawasa Levu. Uu, sa totoka sara na sema tiko. Merani Lalabalavu mai Australia. Bula vinaka tale ga Monica, Luciana, Lavenia kei Joseva. Vinaka vakalevu na nomudou sema tiko mai. Vinaka tale ga vei Tuesa, Milika vata kei Stefa. Eratou gone ni Naviqiri, Navakasiga, Bua, eratou vasu i Natewa, Ca'audrove. Uu, vinaka, vinaka vakalevu na nomudou sema tiko mai na veitacini. Naka. Da na gole tale qo i Nadroga, vei iratou na noqu tau, rau vakauta mai na nodrau itukutuku. Tukuna mo rau, na yacaqu o Vilimaina Erieli, Asena Serau, keirau gone ni Momi, neirau itokatoka o Werenidri, neirau mataqali o Naquavui, na neirau yavusa o Lewenihavu, neirau tikina o Raviravi, na neirau yasana o Nadroga. Uu, vinaka vakalevu, e? Vinaka vakalevu Vilimaina vata kei Asena, na nomudrau vakauta mai na nomudrau itukutuku, baleta sara ga ya ni da kila na bibi ni vanua eda sema tiko kina, e? Noda yasana, noda tikina, noda koro, na gauna da qai curu yani kina loma ni koro, donu mo sa kila na nomu yavusa, nomu mataqali, nomu tokatoka. E? Ia, eda na qai raica tale ga na, eda kila vakacava na veitukutuku kece vaqo. Ragone, kemuni sa kila tiko na, keda na iTaukei da kalougata ni tiko na noda ivola tukutuku ni noda veikoro kei na veika kece qo, vakatokai tiko na iVola ni Kawa Bula. Ko via vola na iVola ni Kawa Bula. Dou bula mai Laie, cola vinaka tau, marau ni dou sema tiko mai. Bula vinaka Jiu, Jiu noqu koro na Comoto, Naceva mai Kadavu. Vinaka vakalevu. Mutu bula vinaka na noqu weka, weka mai Naceva, na mutu sema tiko mai. Bula vinaka Fatafei, au kila ni sa qai yadra beka qo na moce, Yanu. Bula vinaka marama naita, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Io, na Vola Kawa Bula, na veitara mada ga na ulutaga qo ragone. Io, na gauna makawa, na noda qele, na noda itikotiko, na noda iqoliqoli, noda ulunivanua, noda uciwai, na veika kece vaqo e volai tu vakaitukutuku ena noda itukutuku makawa. Ia da vakavinavinaka vei na gone turaga sa bale, o Ratu Joseva Vanaelieli Sukuna. A Tui Nayau tale ga, Tui Nayau sa bale, ena nona vakaivolataka na itukutuku kece qo. Ia ragone, au dua na ka au via wasea vei kemuni. Kevaka tale ga ni vakarorogo tiko mai na itubutubu, kevaka e so vei kemuni, vei ira na luvemuni se bera tiko ni volai ena iVola ni Kawa Bula, qo sa kena gauna mo ni tuvana kena itukutuku me ra lai volai ena iVola ni Kawa Bula. Qo dua na ka bibi me volai na veika, me ra kila tale ga o ira na nodra yavutu. E? Oya dua na ka bibi. So na gauna se da gone beka vaqo da kaya, o, sega ni via kila noqu yaca ni koro, se o sega soti ni via kila. Na gauna da na qase mai kina, eda na qai kila na kena bibi. E? Baleta qo na vanua o vakaraitaki iko kina na vanua o gole kina. O na cavuta nomu koro, na nomu yavusa, nomu tokatoka, nomu mataqali, baleta qo na ka e semati iko tale vata kei na nomu tukamu, na bumu, ko era sa ra yali yani. E, qo dua na ka bibi. O, dou bula vinaka mai Lautoka, bula vinaka Litia kei Mere Senicagi, rau gone yalewa ni Natokalau, Yau mai Kadavu, rau vasu i Vuo, i Labasa, Macuata, na nodrau itokatoka o Delai Narona, na nodrau mataqali o Narona. Muru bula vinaka noqu lewa. Vinaka vakalevu sara vei kemuru ka na muru sema tiko mai. Nuinuitakina ni dua na gauna eda na lai sota tale tu i Viti. E? Vinaka vakalevu. Ia, na noda ulutaga me vaka sa vakamacalataka ya, na kena bibi ni noda kila na noda itokatoka, noda yavusa vata kei na noda mataqali. E ragone, E dua na ka bibi meda kila. Bula vinaka. Mai, oh, mai Perth. Bula vinaka. Bula Jeremy Vuniwaqa. Cola vinatau, Lazarus Rakula Sosiveni, vata kei Setereki Rika Bari Sosiveni. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Butu bula vinaka Teresa, turaga va, ratou na veitamani mai na Malata, Tavuki Kadavu. Vakavinavinaka ni mutu sema tiko mai, na veitamani, veitinani. Vinaka vakalevu. Bula vinaka tale ga, qo sa tale na itukutuku qo, Tevita kei Jean mai Christchurch. O, rau vasu, nodra itokatoka mataqali Valenisau, koro o Natewa, tikina o Natewa, yasana o Audrove. Vinaka vakalevu Lamila, Kurai, vakalala bure, vinaka vakalevu na sema tiko mai Christchurch. O, bula vinaka. O, sa dua na ka ni mai mi, neitou marau tiko qo i Hawaii na nomuni sema tiko mai. Bula vinaka, Masuale Tarai kei Keith, mai Serene. Vinaka vakalevu sara vei kemudou na veitinani, nomudou vakarorogo tiko mai. Nanuma sara tiko me tiko nomu peni, nomu pepa, meda rawa ni da veitalanoa, ka da veiwasei ena veitalanoa nikua, e? Bula tale ga vei Leilani kei Ephraim Tabuya, rogone ni Tiliva, Nakasaleka, Kadavu. Vinaka vakalevu, ratou vakabula sara tiko mai California, Mill Valley. O, raica. O, ratou mai Kadavu sara ratou na yasana kece ga ena vuravura sa keitou tu kina, muru bula vinaka, na veiganeni. Au via kerea tale ga vei kemuni ragone, mo ni, kua ni guilecava nomuni sere, nomuni sere, na sere ni kakana, kemuni se nanuma tiko ko Viti na yanuyanu, o ni taka ni o ni na lagata tiko na veisiga kece sara, e? Bula vinaka Emily Lou Tailau, bula vinaka tale ga Amania, Rose vata kei Ana, ratou vakarogo tiko beka mai qo, mai Makbul, mai Nadera, bula vinaka karua, Vilo. Vinaka vakalevu sara tinai Rosi. Au nuitaka ragone ni sa kila tiko na 14, 14 na veiyasana, e Viti, kemuni rawa ni cavuta, keda rawa ni cavuta vata, e? Na 14 na yasana, ni kua ni guilecava kei na ka 15, o cei? Rotuma, e? Kei na ka 15 Rotuma. Io, tekivu mai cake. O Ba, Bua, Cakaudrove, Kadavu, Lau, Lomaiviti, Macuata, Namosi, Naitasiri, Nadroga, Navosa, Ra, Rewa, Serua, Tailevu. E? Oya na 14 na yasana kece, tovolea mo nanuma kece tiko na 14 na veiyasana kece qo, kakua tale ga ni guilecavi Rotuma. Rotuma ena dau wili tale tiko ga ni da nanuma o keda da dau tukuna o Viti, Viti kei Rotuma. Me ratou nanumi tiko na wekada qo. Kua tale ga ni guileca na noda veivakabula, da dau rogoca tiko. Levu tale na yaca gole mai qo, bula vinaka, Emily Lou Tailau, gone ni Kocoma, mai Qamea, yasana o Cakaudrove, tikina o Laucala. Vinaka vakalevu. Vinaka Emily, na veitaratara tiko mai. Dua tale qo, Julian kei Manoa, rau gone Nukunuku, Lakeba mai Lau. O, rau sema sara tiko mai Taveuni, dou bula vinaka mai Taveuni, vinaka vakalevu. Mai Lautoka, o Laita Wati Serau, Joji Bogi Serau, rau sa cavuta tiko mai qo na nodrau koro. Delakado, tikina o Dawasamu, yasana o Tailevu, rau vasu i Vuya, ena yasana o Bua. Vinaka vakalevu, na sema tiko mai. Sarasara tale tiko ga qo mai Lomati. E? Tou sarasara tiko na gone Lomati. O, ratou gone Lomati. Lomati na Bukelevu Kadavu, Diana Vunilagi, Anaseini Vunilagi vata kei Junia, eratou vasu ni Burenitu na Lawa mai Ra. Isa, dou bula vinaka. Vakavinavinaka tale tiko ga na vakarorogo mai San Rafael, mai California. Vakabula tale ga ni qo Paulo Adriano Siliva, eratou gone ni Tukavesi, tikina o Natewa, mai Cakaudrove. Eratou vasu ina Malata, Kubulau mai Bua. Eratou vakarogo sara tiko yani mai Bucalevu mai Taveuni. Vinaka vakalevu. Dou bula vinaka mai Taveuni. Bula vinaka tale ga Kaminieli Gukilau. Vinaka vakalevu noqu weka na sema tiko mai. Sa totoka sara, e? Au taleitaka na noda veisemati tiko. Nikua, au na raica ga meda rai lesuva, o cei mada na yaca ni talatala, koya veivuke na kena biuta vata na noda vosa. Kemuni kila? Talatala Reverend David Cargill. E? Reverend David Cargill. E, vinaka vakalevu. Colo vina, dou vei kemudou mai Ba, dou sema tiko mai. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Da nanuma tiko na noda vosa vakaviti kece, na 23 na matanivosa, se matanivola, era sema lesu ina vosa vakalatina. E? Koya meda kila tiko ragone. Vakavinavinaka vei Reverend David Cargill na nona biuta vata. Vinaka vakalevu Rups Vakabua. Na nona biuta vata na noda vosa baleta ni o koya talatala, e dau ni vosa tale ga, e? Nanuma tale tiko ga na manumanu qo na kula, e dua e taroga mai na roka cava vakavavalagi na roka qo na kula. Au qai cavuta yani na crimson red. O koya e vaka e tikotiko ni roka damudamu, e? E crimson red, e vaka e serau na kena irairai, baleta ni vakaraitaka sara ga na roka ko tiko na serena na manumanu qo na kula. E, bula vinaka Kelera Chare, vata kei Ruveni Chare, nodrau koro Lakeba, Namuka, Macuata, rau vasu i Cuvu, tikina o Cuvu, ena yasana o Nadroga. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vinaka vakalevu sara tau, dou bula vinaka tale ga mai Lautoka. Kini Simere Biu Naivalu. Da raica qo na manumanu na kula, na kena isema vei keda mai Samoa vata kei Toga, na kena dau logole sara mai ra soko mai vakabalavu, me mai kau na vuti ni kula, me laki vakarerevinakinataki kina na nodra tuiga vata kei na nodra ibe, na ibe, na yacana tiko ya na ie Toga. Da rai tale ga e dua, rua, tolu, va, lima, ono tale na vosa na kula au a vola rawa, e? Ono tale. Vinaka vakalevu vei kemudou na biuta mai ena ivolamata. Matai ya na aiso kula, na ikarua na burotu kula, kena ikatolu na sea kula, kena ikava biau kula, kena ikalima na niu kula, kena ikaono na co kula. E? Na qai vakavinavinakataki ragone na bibi ni vosa qo na kula, e? Kevaka o kunea tale so na vosa qo na kula, ni qai biuta vata mai na veitukutuku vaqo. Bula vinaka Taitusi, naita, Taitusi Elaga, vei kemudou na tabana ni Tovo kei na Vosa ena matanitu o Viti, vinaka vakalevu sara naita na nomudou veitaratara tiko mai. Qo ga na noda ivatavata ni nodra vakatavulici na gone. Vakavinavinaka vei kemuni na nomuni sema tiko mai. Au via lesu tale ga qo na vosa qo na aiso kula. Aiso kula qo e dua na yavusa vakaturaga ena yasana o Cakaudrove. Vei kemuni na gone, e nomuni yavusa beka qo na aiso kula, kerekere mo ni qai wasea mai na nomuni talanoa, e? Vata qo dua na itukutuku rogorogo vinaka. E sema ena gauna makawa, na gauna ra gole mai kina na italatala ena 1800, era dau cavuta vakalevu tiko na yavusa qo. E, na yavusa o aiso kula. Dua tale ga ya na vosa qo na burotu kula. Vei kemuni ragone, na burotu kula, dua tale qo na moli kula, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu nomuni cavuta mai qori. Adi Ulamila Wati Tavisa, na qai biu tale ga ena noda veitalanoa qo, e. Tubila kei Jali Ligabalavu, vinaka vakalevu nomudrau sema tiko mai Lomaloma, mai Vanuabalavu, vinaka vakalevu. E da lesu tale qo na vosa qo na burotu kula. Dua na gauna makawa sara ragone, e dau tukuni tiko kina e dua na yanuyanu qo, vaka tu na yanuyanu ni tadra. Era tukuna na yanuyanu qo e voleka sara tiko ga na yanuyanu o Matuku. Ena noqu vakadidike, na veika makawa e tukuni na yanuyanu qo, e so na gauna e dau basika mai na dela ni wai, e so na gauna e dau yali tale vakasauri. So na gauna e basika mai dela ni wai, so na gauna e yali tale vakasauri. Na turaga qo, Professor Patrick Nunn, e a cakava o koya e dua na nona vakadidike me baleta na yanuyanu qo Burotukula, me vaka ni o ira na noda qase makawa era dau talanoataka ni na yanuyanu qo ra tiko kina o ira na gone yalewa rairai totoka. E roka damudamu na yagodra, ra qai gone yalewa, bui ni gavi vinaka. E vaka tu me veitalanoataki tu ni tukuni vaka e yanuyanu, e vaka sa kauti yanuyanu ni tadra, so na gauna e basika, so na gauna e yali, e. Ena so na veitukutuku sa rogoca, dau tukuni ni na gauna e basika mai kina, era tubu mai na vunikau, vua na vuata, ra tagi na manumanu, oti ga ya, yali tale. Io, Professor Patrick Nunn, qai talanoataka o koya, vinaka Darren Kamali, dou yacana tu ya na Mystical Isle of Burotukula. Vinaka vakalevu. Bula vinaka Malcolm Andrews, bula vinaka Naitana sema tiko mai Okaladi. Na italanoa qo me baleti Burotukula, au kila ni rau na kila sara tiko qo na wekadaru qo Darren, ni sa dau cakava o koya na nona vakadidike, ena vuku ni yanuyanu qo. E vaka me yacova mai qo, e sega tale tu ga ni matata vei keda, e yanuyanu dina, se yanuyanu sega ni dina. Ia na nona vakadidike o Doctor Patrick Nunn, e qai vakamacalataka o koya ni dina, a kune tale ga na yanuyanu qo ena vuku ga ni kena veitosaki na vuravura. O Professor Patrick Nunn, o koya e vuniwai ni geography, geokaravi. O koya na nona vanua ni nona cakacaka sara ga o koya na raica o koya me vuniwai ni vuravura. Qai dau talanoataka o koya ni na kena dau veitosaki na dela ni vuravura, veiveisau, vei o ka da kila tu qo na geotectonics, na gauna dau caka kina na uneune, dau yavavala na vuravura, so na gauna so na yanuyanu ko ra dau tu i wai, ra lamata mai. So na gauna ko ra tu e cake, era gole sobu. Au na qai wilika tale mada vavinaka me rawa ni matata vei au, au na qai wasea yani vei kemuni na siga Tusiti, ni vakarorogo sara mai kina. Dua tale ga qo na Seakula, na Seakula mai Labasa, qo na koro sara ga e voleka toka na tauni o Labasa. Qo dua na kau qo na sea, na sea. Na sea qo na kau e kune tale ga i Viti, da kila ni tiko tale ga na vunisea, tiko tale ga qo na sea, ko qo na Seakula. Da rawa ni cakava tale ga dua na vakadidike me da kila se e laki kula vakacava na kau qo na sea. Dua tale ga na vosa qo na biau kula. Na biau kula, na vosa na biau, e dau vakayagataki ena kena veitosaki na ua ena wasaliwa. Da raica na waitui voleka mai baravi, sa qai tiko koya lako sara yani waitui levu, waitui na wasaliwa, e? Ko qai na vosa qo dau vakayagataki, so ra dau vakayagataka na ua, so ra dau vakayagataka na biau. Rogo vinaka. So na vosa vaqo, koya dau tiko kina na yaca ya na biau kula. Kevaka e so beka e yacadra qo na biau kula, e rawa ni ra wasea tale ga mai na cava e laki yaca kina ni nodratou matavuvale na biau kula. Dua na yaca rogorogo vinaka na yaca qo. Noqu tau o Karalaini Niukula. Qo tale ga dua na mataqali niu, na Niukula. Rawa ni vola tale toka ga ya na Niukula. Volai tale ga mai qo na Bulikula. Vinaka vakalevu Tomasi kei na Vono Kula. Dua tale ga na seni kau ya na Vono. Na Vono Kula. Dua na mataqali qa ni vivili na buli. Na Buli Kula. Ko e vaka roka damudamu. Roka damudamu na buli. Na buli e levu tu na kena veimataqali. Ko e roka tavutonotono, so e vulavula, ko da dau vakayagataka na gauna ni meke. Keda na gone yalewa da dau biuta vaqo i ke. Noda buli vulavula, e. Sa qai tu na kena veimataqali. Oya so na ka au vinakata vei kemuni ragone, ni vakadikeva, ni vakatataro me baleta na vosa ya. Dua tale qo na Co Kula. Na Co. Qo mai na, dou rogoca na italanoa qo mai Namosi, dua na vanua ya na Co Kula. E vaka e kulakula na co ena vanua ya, ko e vakayacani kina me o na Co Kula. So na ka vaqo e matalia vei keda ka bibi ragone, me da kila na noda vosa. Baleta na noda veika vaqo, io, kevaka da kila nomu vosa, o na kila na veika kece tale vaqo. Vei tale na yaca lako mai qo, Viavia Kula. O, vinaka vakalevu e laurai mai Vuma, Levuka, Ovalau. Vinaka vakalevu o Fia, na vosa tiko mai, na vakabula tiko mai, bula Laite Bokini, vinaka vakalevu noqu gone yalewa, na vosa vakabula tiko mai. Dua tale qo na Vale Kula. Au sa na qai biuta vata me dua na iwasewase qo na kula, e? Sa totoka sara. Vinaka vakalevu. Ia, au na raica ga vakatotolo na vosa qo na niu, ni bera ni da gole yani me da lai raica na vosa qo na lokaloka, noda roka, vata kei na noda kau qo na bua. Da na veitalanoataka tiko nikua. Ia, na Matakula, vinaka vakalevu Luisa, Steven, nomudrau biuta mai na Matakula. E dua na turaga qo, cauravou ni Tailevu, o koya e vakauta mai vei au e dua na serekali. Serekali qo me baleta na vara. Vica vei kemuni sa kania na vara? Kana vinaka, o sa taroga oti ena siga Tusiti, e? Kevaka o sa kania, vakamacalataka mai, kanakana vakacava, vakacava tu na kena irairai. Vei kemuni ragone na vara, ko qo e tiko i loma. Loma ni vara sa domici oti kece na wai, Sa qai toka ga na lewena, sa lailai sara na lewena, na wai vata kei na lewena, rau sa qai coko vata, me sa qai vuki me vara. Molikula, vinaka vakalevu Laka Trail, na wasea mai na vosa ya molikula. Sa levu sara na noda vosa. Au sa qai mai nanuma me wasea yani na nona serekali. Ko tale ga qo vei kani vei kemuni ragone, kevaka e tiko dua na nomuni serekali, rawa ni wasea mai. Serekali beka ni vara, se serekali ni niu, se serekali beka ni bua, e? Se na serekali ni vanua o tikotiko kina, se serekali ni nomuni koro ni vasu. Cava ga o via wasea, tukuna mai. Dua qo na Anavina a vara, na vara ni rabe. Vinaka vakalevu. Ia, ratou mai rabe, kana vinaka nodratou vara, vinaka vakalevu. Au qai kerei Kailo me qai wasea mai na nona kau beka qo na vara, se wasea beka mai, au kila ni tiko tale so na ivakamacala e tiko. Vinaka. Au na wilika yani na nona serekali na cauravou qo, koya kerea koya me kua ni tukuni na yacana. Ia keirau na qai veitalanoa mada dua na gauna, na qai tukuni yani na yacana, e? Ni sa vakarorogo ragone, au sa na vakarau yani na nona serekali. Na serekali qo na kena yacana vakaperitania na poem. Na poem. Okay. Qo na nona poem na cauravou ni Tailevu qo. Vinaka vakalevu, vakarorogo. Na vara. Na vara ni niu e dau laukana, gone lalai era taleitaka. Veitacini era valataka, gauna vara, gauna vara. Raica, au vinakata meu wilika tale, kevaka o via vola, au na cavuta vamalua, e? Sa vakarau? Okay. Dua, rua, tolu. Na vara. Na vara ni niu e dau laukana, gone lalai era taleitaka. Veitacini era valataka, gauna vara, gauna vara. O, raica? Sa vola vavinaka? Ke sa vola vavinaka, meda qai cavuta vata kece. E? Vola vavinaka. Ia, sa vakarau. E? Keda na wiliwili tale tiko ga, dua, rua, tolu. Au na wili vakatolu. Dua, rua, tolu. Sa vakarau? Na vara. Oi, sa vakabula mai qo noqu naita Karou. Vinaka vakalevu, sa mai cavuti qo nomu serekali, naita. Okay, na vara. Na vara ni niu e dau laukana, gone lalai era taleitaka. Veitacini era valataka, gauna vara, gauna vara. E? Vinaka vakalevu sara naita Karou na nomu wasea tiko mai na nomu serekali. Au marautaka ni da vasausau sara, vasausau vei Karou, naita na nona wasea tiko mai na nona serekali. E? Vinaka vakalevu. Kevaka dua tale nomuni serekali ni vinakata mo ni wasea, ni qai tukutuku mai. E? Ia, qo meda gole sara qo ena italanoa ni bua. E? Talanoa ni bua. Au na veiraici mada ga se e vu mada mai vei na vosa qo na plumeria. Se vu mada mai vei na vosa qo na frangipani. E vuqa vei kemuni ni sa na rogoca tiko. Ia, au qai cakava na noqu vakadidike, au qai raica ni na senikau qo na bua era kune ena vanua mai Mexico, kune mai na loma kei Amerika, kune tale ga mai na Caribbean, mai Brazil, na ceva kei Brazil, kune tale ga mai Florida. Baleta qo ni vanua katakata. Wili tale ga kina mai Hawaii qo, mai Viti tale ga. Au kila mai Queensland, mai Australia, na vanua ga e katakata. Lomadonu vaqo ni vuravura. Vaka na yacana tiko na equator. Equator. Ena ko na raici kina ni na levu kina. Vinaka Linieta, io, marautaka ni rogo vinaka na serekali, e? Meda cavuta. Ni gauna o kana vara kina, sa rawa ni cavuta toka na serekali ya, e? Kana vinaka na vara. E? O ira via cavuta ga vale baleta na vara, se bera ni da gole yani kina baleta na bua. Vica na yabaki sa oti au gole na yanuyanu o Cikobia. Mai na voli kei Viti. Keitou gole, keitou mani sega ni kutura, keitou vasigalevu, keitou nanuma ga me keitou na vodo na waqa, me keitou lai yaco i Sanadua, me keitou qai yaco tale mai na koro i Vuninuku, me keitou mai vasigalevu tale. Keitou qai wilika cala na neitou gauna, baleta ni levu na cabe, qai vanua levu kina na cule, na limestone, e. Ragone, keitou qai Sa donuya na gone vasigalevu, e, sa sega tu na keitou vasigalevu. E dua na turaga ni Cikobia qai lai dreta mai o koya na vara. Keitou qai vakasigalevu vara. Au na sega drau ni vakadua ni guilecava na siga ya. Ni keitou kania na vara, keitou mamau, keitou lumulumu tale ga, keitou lumulumu ena wai ni vara, na waiwai. Ni sa boi vinaka na yagoi keitou, ni keitou qai gole mai na koro sa keitou caliva tu ena waiwai niu, baleta na vara ya. Koya ga noqu talanoa lekaleka, dou bula vinaka mai Cikobia. Ia, lesu tale vei Nabua, au qai raica na vanua e vosa mai kina, na vu mai kina na plumeria, baleta ni vu mai ena yaca qo ni dua na turaga daunikau, ko dau vuniwai ni kau. He's a botanist. Ko turaga ni Varanise, na yacana o Charles Plumier. Charles Plumier. Ko lako mai kina na vosa na plumeria. Na plumeria na kena yaca vakasainisi. E? Scientific name. Plumeria. Oti au sa mani vakasamataka, okay, kevaka sa yacana na plumeria, lai lako tale mai vakacava na frangipani? Au sa qai cakava tale dua noqu vakadidike, au qai raica ni dua na turaga ni Itali, na yacana o Marquis Frangipani. Marquis Frangipani. O koya qai vakayagataka na senikau qo me vaka me vakaboi. E, vakaboi, me vaka me nona sede, e, vaboiboi. Koya ko sa qai rogo tu mai kina na vosa ya na frangipani. Baleta ni vakayacani vei na turaga qo ni Itali o Marquis Frangipani. Dua na ka, e? O mada ga au dau vakasamataka tu, so na gauna au dau kaya, lako mada mai vakacava na vosa qo na plumeria? Au sa qai kila. E, vola sara na yacana, Charles Plumier, PLUMIER, Charles Plumier, o koya e turaga ni Varanise. E, o koya e botanist, qo e lesu tale na yabaki 1700. E, 17th century. Wow, sa yawayawa sara ga, keitou se bera ni sucu. E, sa makawa. Rauta beka e oti e 300 na yabaki sa oti. E? O Frangipani, Marquis, koya e turaga ni Itali. E? O koya na 16 na senitiuri. 800 na yabaki sa oti. Koya sa vakatoka na senikau qo me frangipani. E? Koya na ka da vulica ra gone, me baleta na bua. E, vola sara na yacana, Marquis, MARQUIS. Marquis. Vata kei na frangipani, e? FRANGIPANI. E? Naka vakalevu. Ia, ya na yaca koya e tekivu mai kina frangipani vata kei na plumeria. Ia, vakacava vei keda tu ena Pasifika? Vakacava vei keda mai Viti? Tekivu vakacava na vosa qo na bua? E? Au vinakati kemudou na gone ni Bua, mo dou na vakarorogo sara tiko mai baleta qo na bua qo e vakayacani vei kemudou. E? Ia se bera ni da gole i Viti, da raica mada na vanua vaka-Polinisia. Na vanua o Hawaii, na vanua o Toga, Samoa, Tahiti, Rapa Nui. Kemuni kila na yaca qo? Yacana vaka-Polinisia? E? O ratou na yacana na Pua. E? Keitou na Bua, o ratou qo na Pua. E? Koya e dua na ka me da qai vakasamataka tiko na noda veiwekani, e? Ena vosa. Pua, Bua. Pua, Bua. E, ratou na Polinisia, ratou vakayagataka na Pa, kedatou na Viti vakayagataka na Ba. Bula vinaka vei ratou Jay, Saki, Selai, Sisilia vata kei Taina, ratou vakarogo tiko mai, bula vinaka vei kemudou kece sara, vinaka vakalevu Kini Simere, Biu na Ivalu, nomudou veitaratara tiko mai, nomudou vakabula tiko mai, da vulica tiko na Bua. E, qo sa dara tiko qo me noqu tekiteki. E, vola sara nomu vosa kece qo, e? Ia, sa da kila mai liu tiko na bua ni valagi qo. E, bua ni valagi, baleta qo ni kau mai valagi. O ira na lako yani ra kauta yani. Ia, so vei kemuni sa sauma oti mai na taro, qo na bua ni Viti. E? E rau vuvale vata ga rau duidui. Qo e vulagi mai Viti, ko qo e vu ga mai Viti. E? Qo e vulagi e kau mai Viti, ko qo noda bua ga e Viti. E, bua ni Viti. Koya e dua na ka bibi, rua qo na veimataqali bua, mo kila sara tiko dua na bua ni valagi, qo na bua ni Viti. Qo dau vakayagataki me noda salusalu, e, da dau, kevaka da tauri vola, gole beka na graduation, se tauri vola, se so na gone vakamau, se soqo cava ga, da dau soqo ni marau, da dau vakayagataka na Sega ni kau qo me noda salusalu. So tale ga era dau vakayagataka me saluwaki. Saluwaki. Dou bula vinaka mai Baghdad, mai Iraki. Rogo sara tiko na veitalanoa qo Iraki, dou bula vinaka. Bula tale, bula Fili, mai Iraki, bula vinaka Taukelera Ganivatu, mai Mexico. Sa totoka vakaoti, vuravura taucoko e dau vakarorogo tiko yani qo, sa totoka sara ga vakaoti na rogoca tiko na nomuni vakabula tiko mai. Nuitaka ni taleitaka tiko mai na noqu ivakamacala. Vinaka vakalevu. Bula Tomasi Boselawa, ia qo na noda bua iTaukei, e? Noda bua vakaviti, bua ni Viti. Ia, au via kauti kina ga ina vanua o Bua mai Viti, au kila ni tiko qo na noda isema ena vuku ni gauna makawa sara, ena nodra cabe yani na cauravou se gone turaga mai Verata. O Bua Tavatava. Ena nona cabe yani Bua, nona loloma tiko yani, nona ikau tiko yani na bua. Na gauna sa lai yaco yani kina i Bua, sa qai tea na bua me yacova mai qo. E? Ko gone au qai kerei kemuni na gone ni Bua, kevaka o ni kila na nomuni sau ni taro me baleta se nomuni talanoa me baleta na bua, ni qai wasea mai. Ni qai wasea mai Kavina vata kei Ta. Na Ta, iko kila na talanoa ni bua, au rawa ni wasea vata kei qasenivuli Tarisi, me rawa ni qai wasea yani na macawa mai qo, e. Dou bula vinaka Misi Koteladi, bula vinaka Ala Evans, na sema tiko mai na noda kalasi vakaviti. Bula vinaka. Io, dua na italanoa ma'awa me baleta na kena vakayacani na vanua o Bua. Vinaka vakalevu. Na yasana o Bua e vakayacani sara tiko ga ena bua kau taura tiko ga e ligaqu. E? Koya dua na ka bibi me vakabulabulataki tale mai na noda kila na yaca ni noda vanua. Kau kerea kina vei kemudou na gone ni Bua, dou vola na kemudou itukutuku me rawa ni qai dou wasea mai vei au ena macawa mai qo. Au via wasea tale ga na bua ni Viti ragone, na tolona, na tolo ni kau e rawa ni kari me wai vakaviti. Au dau vakasamataka na marama tinaqu ko dau soli wai. Vuqa sara na lewe ni vanua mai Viti sa vakabulai ira. So na marama, so na turaga, so na gone. Se ka lailai ko dau talai keirau kei tuakaqu o Vilisi. Kei tuakaqu tale ga Ulamila. Kila drau vakarorogo tiko mai qo mai Lautoka. Bula Mila, Ulamila Tora, kei ratou na gone. Simon, Jerry, Isaiah Tora. Vaka tale ga kina o Vilisi, Nana Vilisi mai Laqere. Bula vinaka Nana Levu. Keirau dau talai kei noqu nami, keirau dau lai musuka mai na kau, kari mai na kau, cavu mai na waka ni kau, keirau dau vukei tinai keirau ena soli wai. Au qai kila tiko gona kina na kari, na kena dau kari na tolo ni bua ni Viti, e dau vukei ira na marama ena gauna era vakasucu oti kina. E dau vukea na nodra bula so na gauna era vakasucu oti, e so dau tauvimate. Dau ka bibi vei ira na marama tinada, se ira na gone yalewa se ra bera ni ra vakawati, ena gauna era vakaluveni kina, dau ka bibi me dau kari mai na tolo ni bua ni Viti, vawai katakata, vusoi, vuloni, qai dau vawai tunutunu, ko sara wai katakata sivia, qai vusoi vinaka, qai dau gunu, me ra gunuva me va na bogi. E? Ya na wawale ni vakasucu, se na wawale ni tauvimate, e rawa ni yali sara ga kina. E, ya ga tale ga ni wai ni na kau qo na bua. E? Vica na kau tiko qo au nanuma mo biuta yani, ni qai tovolea mo ni qai biuta mai na yaca o ni nanuma, e tekivu ena bua se tini ena bua. Au na wilika yani qo, au sa na ni vakarau, nomuni peni na pepa, matai, buabua, bua ni sawana, buabua, au na cavuta vakarua, me rawa ni ko vola, mo kua ni totolo noqu vosa, e. Matai, buabua, karua, bua ni sawana. Bua ni sawana qo e vaka me vakaraitaki tiko na bua qo ko dau tubu e bati ni baravi. Na yasana o Lau, vaka tale ga kina o Kadavu, keitou dau vakayagataka vakalevu na vosa na sawana. Na sawana, e baravi. Kena ikatolu, bua toka. Bua toka. Kena ikava, bua dromo. Bua dromo. Na dromo, qo na roka ni bua qo. Dromo. Bua dromo. E tale ga ni dua na vuvale, ke vakarorogo tiko mai na noqu itokani o Sagali Bua Dromo, keirau a cakacaka vata ena valeniyau makawa mai Viti, Sagali Bua Dromo, gone yalewa ni Nayau mai Lau, na yacadratou sara ga na Bua Dromo. Ke vakarorogo tale tiko ga mai na noqu itokani o Virisila Bua Dromo, nodratou, sema tale tiko ga na yacadratou qo. Kalima, wai ni buabua. Wai ni buabua. Sa vola rawa? Kena ikaono, cakau ni tabua. Cakau ni tabua. Qo na kedratou icavuti na yasana o Bua. E? Cakau ni tabua. Da na qai veitalanoataka tale tiko na macawa mai qo na bibi ni yaca. Qo mada ga na Bua. Sa levu sara na yaca eda na kila. Ni yaca tiko tekivu na Bua, se tiko i loma na Bua, se tiko sara i muri na Bua. Vakaraitaka ya na bibi ni ka oqo na Bua. Kena ikavitu, ligaqu, vitu. Vosota, sa cala ligaqu. Vitu. Delai na Bua. Delai na Bua. O kila i Suva, au a vuli tale ga ena koronivuli o Nabua. Au a vuli ena primary school e Nabua, au a vuli tale ga ena secondary school e Nabua. Nabua Secondary, Nabua Primary. Ni se bera niu gole yani na Adi Cakobau, e? Delai na Bua. E? Kevaka o kila tale so tale na Bua, e tiko na vosa, ni qai vola ga mai ra. Oya e so na yaca au raica kina na bibi ni ka oqo na Bua. Toso vinaka sara tiko na noda vuli ragone. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Qo eda na gole yani ena tabana qo ni vosavosa vakaviti. Vosavosa vakaviti, se na kena wiliwili vakaviti. Vosavosa vakaviti kei na wiliwili vakaviti. Ia, dua tiko noqu nanuma. Se bera ni da wiliwili vakaviti, au nanuma eda wiliwili mada vavalagi, e? So vei kemuni sa kila tiko na wiliwili, so beka vei kemuni se bera. Io, na kitata, kevaka o dabe tiko iratou na gone, kerekere vukei iratou na gone me ratou vola na nodratou wiliwili, e? Au na vakayagataka na senibua me da wiliwili kina, e? Dua, dua, rua, rua. Naba cava tarava? Naba cava? Tolu. Vinaka. Tolu. Eda qo? Tolu. Sa tolu na Bua. Naba cava tarava? Tukuna i cake. Va. Vinaka. Va. E? Va. Va na Bua, va na senibua, va. Naba cava tarava? Rogo, tukuna mai cake. Lima. Vinaka, lima. Lima. Vola sara, lima. Naba lima. Naba cava tarava? Ono. Qo sa ono, noda senibua. Ono. Ono. Sa na kauta mai qo na Bua ni Viti. Ono. Naba cava tarava? Vitu. Vitu. Naba cava tarava? Walu. Walu. Okay, naba cava tarava? Ciwa. Ciwa. Okay, noda otioti ni naba. Otioti ni wiliwili. 10. Vinaka. 10. E? Qo na noda wiliwili, ragone, sa raica na ka sa vola tu ena nomu pepa, tekivu tale mai na kena imatai. Dua, rua, tolu, va, lima, ono, vitu, walu, ciwa, 10. E? Kerekere ragone mo ni vulica tiko qo na nomuni wiliwili, 1 kei na 10, mo kila tale ga ragone qo na nodra wiliwili na qase i liu. Qase i liu, o ratou sega ni wiliwili mai na 1 me yacova na 9, o ratou tekivu ga na 10. Keda wiliwili ga 10, 100, 1000, lai dua sara beka yani na milioni beka sa sivia sara. Dua yacana tu na, ule na vosa qo sa guilecava qo na kena yacana ni sa lai levu tale, sa lai sivita na udolu. Sa lai sivita na udolu, tiko tale ga dua na kena yacadra. Na yaca ni sa lai vaya na nodra wiliwili. Ia. Kemuni sa vakarau? Mo ni via kila na nomuni wiliwili vakaviti? Au na tukuna yani, au na sega ni tukuna kena isau. Kemuni ga mo ni vaqara. E? Okay, sa ready, sa vakarau. Okay, sa vola. 10 na ika, sa dua na 10 na ika, Sa dua na, vola sara. Okay. Na ika. Na ika. Se macala o tiko kina na noqu ika se sega. Awa, awa. O io. I Leo, kauta mada mai noqu ivola ya. Na ivola na matanivola, e? Kerekere. Me da raica mada na ika. O, qo, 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 vasuti au. Qo. A rauta. Ia, 10, e, 10 na ika, qo na ika. Ke 10 na ika, sa dua na cava? E? Kena ikarua, 10 na tabua. 10 na tabua, sa dua na, vola sara. Kei na, kena ikatolu, 10 na vonu. 10 na vonu. Sa dua na, e, vola sara. Au na sega ni tukuna na kena yacana, kemuni ga mo ni qai tukuna mai. E, ni vola sara. Tarogi Na vata kei Ta, e, 10 na ika, sa dua na cava? 10 na ika, sa dua na cava? 10 na tabua, sa dua na? 10 na tabua, sa dua na? 10 na vonu, sa dua na? O, vinaka. Le sa gole mai na sau ni taro. 10 na vonu, sa dua na bi. Naka, e? 10 na vonu, sa dua na bi. 10 na tabua, sa dua na vulo. Naka, e? Sa levu sara mai na sau ni taro, vata kei na 10 na ika, io. Qori sa volai mai qo, io. Ni qai raica ga na sau ni taro sa biu yani qo. Sa ra biu tiko mai qo dua na itui, ia, da raica mada na cava na kena isau dina, e? Io, ni se lako tiko mai na sau ni taro, me baleta na noda wiliwili vakaviti, 10 na ika, 10 na tabua, vata kei na 10 na vonu. Da raica na noda ivosavosa vakaviti nikua ragone. Sa vakarau nomu peni, nomu pepa? A vakarau. Vosavosa vakaviti nikua, eda na sema tu ga ena bua. Dui seva ga na bua katea. Dui seva ga na bua katea. Naka vakalevu. Naka vakalevu vei kemudou na vakasauma tiko mai na sau ni taro. Vakavinavinaka, 10 na ika, sa dua na bola. Vinaka. 10 na tabua, sa dua na vulo. 10 na vonu, sa dua na bi. Vinaka vakalevu Naomi, ia, udolu vakacaca. Vinaka vakalevu, ia, tiko tale ga e dua na vosa vakaviti makawa. Sega ni macala eso vei kemuni se nanuma tiko vei keda na qase cake. Na vosa qo na oba. E, ra dau kaya na qase, oba vakaoba. Oba vakaoba. E, oba vakaoba sa ya udolu vakacaca. Veka e tautauvata tiko na kedrau ibalebale e tinai reki. Ia, vinaka vakalevu. Na noda ivosavosa vakaviti ya na dui seva ga na bua katea. Bula vinaka, kia orana Elsie. Qo gone lewe ni Cook Islands, vinaka vakalevu na sema tiko mai, noqu gone vuli mai na University of Auckland. Isa. Meitaki Mata, thank you so much for connecting in today. I'm glad you are enjoying this Fijian class that we are learning today. Naka vakalevu. Na vosa qo na oba, vinaka vakalevu sa nimo, io, oba vakaoba, se udolu vakacaca. Ia, so na vosa makawa. Eda rawa ni da vulica na iTaukei, me rawa ni lesu tale mai, e? Sa levu ga vei keda sa da tukuna ga na 1000, 2000, e? Vakacava me da tukuna, 1000, 2000, me da vakabulabulataka tale na noda vosa. E, noda vosa ga vakataki keda. Na ibalebale ni dui seva ga na bua katea. Cava beka na kena ibalebale? Cava beka na kena ibalebale? O Api Smith, vinaka Api, nomu sauma tiko mai na noda vosavosa vakaviti, na kena ibalebale qo na, io, eda na dui tauca ga na ka eda dui cakava. Vinaka vakalevu, eda na dui tauca ga na veika eda cakava. Vinaka vakalevu, nomu sauma mai na sau ni taro. Dua tale ga e tukuna tiko mai qo, Doctor Salania Tabakalevu, koya noqu qasenivuli ni maths mai Adi Cakobau School. Doctor Sala Bakalevu, ke ni vakarorogo tiko mai, o koya e vola dua na nona vadidike na Mathematizing in Fijian. Mathematizing in Fijian. Vei kemuni na itubutubu, kevaka ni via wilika so na ivola vaya, ni rawa ni taipataka ga, ni raica beka na nona thesis, PhD thesis o Doctor Sala Bakalevu, ni a vola o koya na nona vakadidike ena vuku ni maths, se na noda wiliwili makawa, e se tu kina na vuku makawa me baleti Viti. Koya e dua na ka bibi sara ga vei keda me ra kila na luveda. O Doctor Salineta Bakalevu sa cakava na kena vakadidike, e? Qai marama ni Viti ga, e? Koya na marama ni Tailevu, marama ni Verata, bula vinaka noqu marama naita, me da vakabulabulataka tale na veivakadidike vaqo, me rawa ni da kila, me da cibitaki keda. Keda na iTaukei, na nodra kila ka na noda qase, me da kua ni da guilecava. Levu vei keda se da mai bulataka na bula vavalagi, da sa guilecava na ka vakaitaukei. Donu vinaka Tax Colin, Miri Saumaki, eda na dui tauca ga na vua ni noda cakacaka. Donu vinaka, se kena vavalagi ya, reap what you sow. Reap what you sow. Da qai marautaka vei kemudou na gone ni Bua, dodonu mo dou vakacibicibi. Ni vakaraitaki vei keda nikua na bibi ni vosa qo na bua. Da lai vulica kina na vosavosa vakaviti, na dui seva ga na bua katea. Koya ko lako mai kina na vosa ya, vinaka noqu lewa, na reap what you sow. Tiko na kena vavalagi, o kedatou na wekada na Viti, sega, sa tiko makawa. Noda qase sa ra biuta tu mai qo ena udolu na yabaki sa oti, sa tu mai kina na vosa qo. Dodonu me da marautaka, da kua ni madualaka ni o keda e dua na gone iTaukei. Na vanua cava ga tiko kina, mai Amerika, se mai England, se mai Jamani, se vei ga, Japani, tukuna au gone ni Viti. Da kua ni da maduataka. Na ka tale ga au taleitaka me baleta na bua, koya sa da wiliwili mai kina, e isaluwaki. Kemuni kila qo na vosa qo na saluwaki? Saluwaki, ko dou biu kina me vaboiboi vinaka ni waiwai. Na gauna me biu kina na loma ni waiwai, sa saqa tu na niu, qo da na qai raica kina na bibi ni niu, ragone. Qai biu yani kina na bua. Sa na boiboi vinaka. Boi vinaka, ni boi kamikamica. Au na veigauna kece ragone, au dau boica na boi ni Viti, bua ni Viti kei Hawaii. Au sa vakanananu sara tu ga noqu matanivale mai Colo-i-Suva. Dou bula vinaka mai Colo-i-Suva, na koro vakaturaga Colo-i-Suva, kei na noqu itikotiko a susu kina mai Taqairua. Bula vinaka ta, Navitalai Saroi, bula vinaka tata, tavalequ Ratu Jona, o Pita Vatu, kei ratou na gone, o Liti, o Saki, kei Racheli, mutu bula vinaka, bula vinaka tale ga i Nia Ratusega, au kila levu sara tiko na nomudou teitei mai Colo-i-Suva. Naka vakalevu. Qo sa da na gole yani ena iotioti ni noda veitalanoa ena vuku qo ni noda roka. Kemuni via kila na noda roka nikua? E ca qo me rawai koya cakava mai qo dua na mequ wai se kofi. E? Sa duatani sara ratou na gone ni Namosi. Ko ratou susu yani qo i valagi, qo sa sigi lako i vei qo na yaca ni vanua qo i tauni. I vei na vanua dodonu, Starbucks. Qo sa caka ga i vale. Qo na kofi vakaNamosi. Somi kofi. Somi kofi. Homu kofi. Homu kofi. Se somu. E? Somi, somu, homu. Wa, sa yawa. Vosa vakaDavu, Nadroga, kei na kena vosa vakaBau. Gunu kofi. E? Gunu kofi. Naka me rawai, gunu vinaka. Nikua, na noda roka ragone, ni via kila. Qori mada. Ena roka. Ko sa varataka oti yani, a? So vei kemuni qai sema bera tiko mai. Na noda roka nikua na. Tukuna i cake? Lokaloka. Lokaloka. Io. Sa sega o Gloria Jeans, sa Namosi Coffee. Gunu Namosi Coffee. Vinaka vakalevu, e? Homu coffee, somi coffee, somu coffee, e? Se gunu kove. Vinaka vakalevu Tamai Navu, na nomu wasea tiko mai na vosa, e? Na gole qo na roka qo na lokaloka, se bera ni mai cava na noda veitalanoa, au vinakata meu wasea yani vei kemuni mai Viti, e tiko na uvi lokaloka. Tiko tale ga na kumala lokaloka. Au a biuta tiko yani na ivakamacala baleta na kumala vata kei na uvi lokaloka. Rau qo rau yaga sara na yagoda. E levu kina na fiber. Fiber qo yaga yagoda. Yaga tale ga, levu tale ga na vitamin A, B, C, e? Vosa tale ga vakalau na somi. Io. Somi, Somi Coffee. Somi Kove. Mai Lau, vinaka vakalevu, malo na sema tiko mai. Ia, lesu tale vei na roka qo na lokaloka. Ena dua na noqu veitalanoa kei Paula Qereti, mani vakamacalataka o koya na vanua e tekivu kina na roka na lokaloka. E vu sara ga mai. Ni via kila? Sega ni bebe lokaloka, e vu sara ga mai ena uvi lokaloka. Kemuni kila tiko ni dua na mataqali uvi, na yacana sara ga na lokaloka. Totoka, ni da raica. Na dou bula vinaka mai Nadi Airport, rara ni waqavuka mai Nadi, Odi Tawake, bula vinaka Bui Qiodravu, naita, toro tiko nomuni veva, vinaka vakalevu, na roka qo na lokaloka. Na roka na lokaloka, e vu sara ga mai ena uvi na lokaloka. Me vaka dau vulica tiko mai, na roka na vula, sema ki na vula. Na dromo, sema ki na dromo ni yaloka. Senikavika, e sema ki na senikavika. Seninawanawa, sema ki na seninawanawa. Ia na lokaloka, e sema sara ga kei na uvi na lokaloka. E? Vinaka vakalevu ragone, koya wale ga eso na veika au gadreva meu wasea vei kemuni nikua. Se bera ga ni mai cava, au nanuma meu cavuta ga yani eso na yaca ni uvi. Eda na qai veitalanoataka tale tiko na uvi ena Siga Tusiti macawa mai qo. Au kila sa sivita tiko na noda gauna, so beka vei kemuni mo ni lai vakasigalevu. Au sa na mai cava ena vica na miniti mai qo. Vinaka vakalevu sara na nomuni sema tiko mai, vica na uvi qo: tivoli, rauva, kawai, uvi balavu, kei na uvi leka. Au na wilika tale mai cake, au na wilika vamalua. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai. Tivoli. Tivoli, dou bula vinaka mai Sacramento. Bula vinaka uvi lokaloka, io, dou bula vinaka. Kedratou uvi sara ga mai Ketei mai Totoya. Vinaka vakalevu. Uvi lokaloka, yacana tale ga mai Naitasiri. Vinaka vakalevu. Eda qai raica qo ni semati keda tu na veikau kece qo, e? Na lesu tale vei na yaca ni uvi, e rua tiko na mataqali uvi na kena iwasewase. Tiko na uvi balavu, tiko na uvi leka. Tiko na uvi balavu, tiko na uvi leka. E? Sa qai tiko na kena mataqali ya. Lesu tale i cake, dou bula mai na Cook Islands. Bula vinaka Government Buildings, bula vinaka tiko yani vei kemudou. Na tivoli, tivoli, rauva, talofa mai Samoa, bula vinaka, bula vinaka mai Samoa. Kawai, na kawai dau kilai kina na yasana Macuata, dau tukuni tu na awai kamikamica, e? Kawai kamikamica. Ke o vakarorogo tiko mai Siteri Saurara, qo na nomudou kau, dau kilai tani kina mai Macuata, e? E kamikamica na uvi qo, kamikamica. Au via talanoataka tale yani qo, oi, se bera mada niu dewa kei na dua na iotioti ni talanoa, eda na gutuwa mada vakatotolo i Cicia, e? Se bera ya, da lako gole mada i Namosi. Ni rau veitalanoa kei tamai Rokobati, tukuna o koya, awai amiamica ni babasiga. Vinaka vakalevu. Dua tale ga na yaca ni uvi ya na Filipaini. Vinaka vakalevu, Laka Trail. Dou bula vinaka mai Labasa, bula vinaka Mili Tuvono. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Dou bula mai Votualevu, mai Nadi, Christine Katafono. Vinaka vakalevu. Mai Namosi, e tiko qo so na nodratou uvi. Dou via vola? Botiki. Botiki. Dou bula vinaka mai Chicago. Bula vinaka Sarah Farrell. Yeah, you welcome. Vinaka vakalevu. Botiki, viwa. Viwa. Qo na mataqali uvi, e? Viwa. Tunibua. Tunibua. Qori ni biu tale ga vei na wasewase ya na bua, e? Raica qo dua na mataqali uvi na bua. Voli. Voli. Kena ikalima, wayaka. Wayaka. Raica ya, lima mada ga na iwasewase ni uvi mada ga mai na yasana o Namosi. O kila e levu tale tu, lima ga ko rawa ni nanuma rawa o tamai Rokobati. Dou bula vinaka tale ga mai Kawai Dromodromo mai Nadroga. Sa qai rogoca vakadua dua na uvi qo. Vaka vei au, kevaka da na kania eda sa na bula vakadua. Bula tawamudu. Vinaka vakalevu sara vei kemudou na vakarorogo tiko mai. Joana, gone yalewa ni Moce mai Lau. Vinaka vakalevu Joana vakarorogo tiko mai. Vinaka vakalevu sara, Face Group Fiji 2020, Helen Verma. Vinaka vakalevu. Appreciate everyone connecting from the Facebook group, Fiji 2020, saying hello and mahalo from Hawaii. I'm glad that all of you are enjoying this show, and yeah, this is something I love to do, and I hope to do that in the next 8 weeks. So, vei ira kena gone ni tiko kece i vale, se vo tale walu tale na macawa ni noda kalasi, au marautaka ni da na sota tale ena macawa ka tu mai. Se bera ga ni oti noda veitalanoa ra gone, au nanuma me da wasea, dua tale qo e vakavinavinaka sara tiko mai na Caribbeans. Wow, vinaka vakalevu. Miri Saumaki. Miri Saumaki. Vinaka vakalevu na sema sara tiko mai na Caribbeans, mai na ceva kei Amerika. Mai Naitasiri, tukuni tale ga eso na uvi qo na veiua, na sari, vata kei na tivi. Vinaka vakalevu Tamai Navu Masilaca, na wasea tiko mai qo na so na uvi mai Naitasiri, na veiua, na sari, vata kei na tivi. Sa totoka sara, gone, sa levu sara na noda kau, veimataqali bua, qo, vata kei na veimataqali uvi. Da na gole totolo ga i Cicia, au nuitaka ni na vakarorogo tiko mai o Mrs, na tuakaqu, qo, wele, au nuitaka ni na vakarorogo tiko mai na gauna qo. Au kerekere me qai tukuni yani vua na marama qo ni Ono. Tiko sara qo mai Cicia. Koya Cicia vaka tiko koya na organic Cicia, e? Organic Cicia. Vakamacalataki qo na 2011, e caka kina dua na veisivisivi Susana Eli Kanacea. Susana Eli Kanacea, noqu weka au kerekere, vica tale na uvi qo, kevaka o vakarorogo tiko mai, tivoli, rauva, uvi balavu, uvi leka, sa dina, sa levu sara ga na uvi, vakabula tiko vei iratou mai Menlo Park, mai California, sa totoka sara ga, io. O Susana Eli Kanacea, na marama qo keirau dau veitalanoa vakalevu ena ivolamata. Koya vuli tale ga na Nadi Cakobau, keirau a sota na 2014 mai Papua New Guinea. Baleta ni pailate tiko na luvena yalewa, e? Keirau mani veikilai mai kina, me yacova qo keirau dau veitalanoa vakalevu ena loma ni veisiga. Ena noda dau wasea tiko mai o koya na ka e yaco tiko mai na yanuyanu totoka qo o Cicia. Ena 2011 e caka kina e dua na veisivisivi tei uvi. E dua na turaga qo qai rawata o koya na imatai ni icovi ni dua ga na uvi leka ya, e 53 na kilo na kena bi. Sa rauta me qaqa na turaga qo. 53, tiko vinaka ratou na wekadatou mai Cicia. Koya gona kina vei keda na vakarorogo tiko mai na ka bibi, meda kila na noda bibi ni kau, na bibi ni tei uvi. Dua tale ga qo mai Nakaile, dou bula vinaka, Nakaile Tokatoka Tailevu, bula vinaka Sitiveni Nukuse. Veimataqali uvi, mai Macuata, tivoli, na rauva, na kawai. Vinaka vakalevu, sa nimo nomu biuta vata mai na veimataqali uvi kece qo, e? Sa totoka sara. Vinaka vakalevu, bula sia kemudou mai Macuata. Au marautaka ni da sema kece tiko mai. Kevaka e nomu kau, dua vei ira qo, au sa vakatulou tiko yani vei kemuni. Kevaka nomuni kau na bua, dou bula vinaka na lewe bua. Vakavinavinaka sara tiko yani vei kemuni, au kila sa na mai cava i kea na noda veitalanoa ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Bula vinaka Neli, bula vinaka Sira, Seci Baivoravora, bula vinaka tale ga Kesi, vakabula tiko vei Isaac Bogitini, kei Hosea Rebecca Bogitini, o ratou gone ni Naimalavau, tikina o Nakelo, ena nodratou yavusa o Qalisau, nodratou yasana o Tailevu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na vakarogo tiko mai, au nuitaka ni da na sota tale na siga Tusiti ena macawa tu mai. Vakabula tiko yani vei iratou kece o Indira Rakuita. Indira Rakuita mai Ipswich, mai Queensland. Dou bula vinaka, bula vinaka Kelera mai Niusiladi, Kelera na yau. Vakavinavinaka sara tiko yani vei kemuni ena nomuni veitaratara tiko mai, na taro ga na wayaka. Wayaka. E dua na mataqali uvi mai Namosi, e? Na wayaka. Dua ga na vosa, e? Vinaka vakalevu sara, kevaka e dua na nomuni vakatataro, ni qai veitaratara ga mai vei au ena ivolamata, ni kua ni guilecava mo ni gole na noqu YouTube channel, YouTube channel, bula vinaka na balei. Dou bula vinaka. Ni gole ga na noqu YouTube channel, Talanoa with Doctor T, ni tovolea mo ni subscribe. Subscribe ena noqu YouTube channel, ena qai biu yani kina na video oqo. Vakavinavinaka sara vakalevu vei kemuni na nomuni vakarogo mai nikua, nuitaka ni o ni taleitaka na veika eda veitalanoa kina nikua, ni qai veiwaseitaka yani na video oqo me ra tarai ira tale yani o ira na vo ni gone era sega tiko beka ni tiko ena ivolamata. Au nanuma tiko na macawa mai oqo, au na tovolea meu na qai tukuna yani sa da na sota beka ga ena YouTube Live. YouTube Live. Bula vinaka Neli, bula Beato, vei iratou na gone vasu ni Tiliva, vakavinavinaka vei kemudou na nomuni sema tiko mai. Marautaka ni o ni taleitaka, vinaka vakalevu Mereseni Alikanacea, ni qai veitara tale ga vei nomuni, me qai tukuna mai ni sa mai cavuti na yacana, na marama totoka, na marama ni Ono, sa lai soli bula tu ena yanuyanu totoka o Cicia. Vei ira gone mo ni kila tiko o Cicia, o koya e kilai taudua ena Pasifika, the only organic island. E Viti, wili tale ga kina na Pasifika. Sa dua tani sara ga ratou na wekada mai Cicia. Vinaka vakalevu, malo na vakarogo tiko mai vei kemuni taucoko sara, vinaka na sema tiko mai, eda na qai sota ena siga Tusiti ena macawa mai qo. Ia, au kila niu sa na totogi. Au sa na totogi niu sa mai cavuta na nomudou kau. Vei kemudou na nomudou kau beka so na uvi sa cavuti ya, au vakabula tiko yani vei kemuni. Vei kemudou na lewe bua, au sa vakabula vakamoce tiko yani. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai vei kemuni taucoko, da qai sota ena siga Tusiti ena macawa ka tu mai. Ni moce mada.